Nyaman banar. Makanan. Halo guys, nah ulun ada di Banjarmasin, tepatnya di Jalan Veteran, dekat Pasar A Yani. Itu ada nasi kuning Mama Atul. Jadi sebelum kerja, sebelum sekolah, wajib mencicipi nasi kuning. Nasi kuning ini merupakan salah satu masakan khas Banjar yang cocok disantapnya saat sarapan pagi-pagi. Nah, sebelumnya jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share. Yuk kita ke sana. Mana haruan lawan hintalu. Sebelum makanannya datang, handak batakun-takun dulu sama Mama Atul. Kalau kada salah, Mama Atul ini dulu tuh teman sekampus. Mudahan dia masih kenal. Yuk kita takun. Ini ulun kada surangan. Ulun ditemani oleh malu-malu, oleh Umi, tapi malu-malu. Mama Atulnya tadi pian lah. Atulnya ulun, mamanya yang masaknya. Rasanya pian kenal lawan ulun lah. Kenal. Oh, kira kada kenal. Kita kawan sekampus dulu tuh lo. Nah, kira ti kada kenal. Sudah lawas tuh ini. Sudah 12 tahunan lah, mulai aku SMP. Oh, jadi ini turun temurun. Oh, jadi dari Mama Atul Turun ke Atulnya. Turun ke Atulnya. Oh, makanya nama warungnya Mama Atul. Oh, apa-apa aja tuh itu selain nasi kuning? Nasi putih. Nasi putih ada. Ada. Oh, kalau iwaknya apa aja adanya? Iwaknya haruan, daging, dendeng, ayam, telur, sambal goreng hati, masak kareng lawan masak habang. Oh, yang paling, yang itu menu yang recommended yang paling banyak dicari itu apa? Dendeng. Oh, dendeng di sini. Bukanya dari jam berapa sih tuh? Bukanya mulai jam 6.30 sampai jam 12 siang. Oh, jam 12 siang. Berapa ininya sehari itu nah menghabiskannya apa tuh ya lah? Beras kah? Kalau biasanya nasi kuning tuh bisa sampai 30 liter. Nasi putihnya 30 liter. 10 literan. Oh, nasi putih 10 liter. Kalau ikannya diantarkah atau apa? Sudah. Oh, sudah langganan diantari. Oh. Bukanya tiap hari? Masih ngajar masih? Masih. Oh, ngajar masih. Tapi ini karena Corona. Oh, karena libur online aja lah. Online, jadi kawa sambilan. Oh. Kena misalkan sudah ininya sudah apa? Sudah normal lagi. Ading menjualiakan. Oh, ading yang jaga. Oh. Iya, udah. Ya, makasih tuh lah. Terima kasih. Nah, inilah nasi kuning masakan khas Banjar. Celit. Nah, iwak tadi ada dua, ada haruan sama telur. Haruan ini kalau dalam bahasa Indonesia namanya ikan gabus. Merupakan ikan khas dari Kalimantan Selatan. Coba kita rasai yang ori lah. Rasa nasi kuning ini campur masak habang, itu rasanya ada rasa manis, terus wangi atau harumnya nasi kuningnya. Sama khas dari masak habang itu sendiri, ada rasa manis. Kita coba ikannya. Ada ikan haruan tadi. Terus ada telur. Jadi di Banjar nih aja yang ada namanya kalau telur tuh ikan. Ini ikan telur. Kemudian nasi kuning ini merupakan masakan khas Banjar yang cocoknya dimakan di pagi hari. Banyak yang jualan nasi kuning. Salah satunya di sini, yaitu di Banjarmasin, Jalan Veteran dekat lampu merah. Situ ada nasi kuning Mama Atul. Sebelum sekolah, sebelum kerja, ini cocok banget sarapan nasi kuning ini. Pokoknya nyaman banget. Alhamdulillah. Nah, demikian kulineran kami di tempatnya di Banjarmasin, di Jalan Veteran, itu ada di dekat Pasar A. Yani, namanya Warung Mama Atul. Nah, kebetulan Mama Atul ini ternyata teman waktu kuliah dulu, sekelas. Jadi katanya tadi selain ini, kalaunya paginya jaga makan, terus agak ke siangnya baru dia ngajar. Tapi karena ini sudah masih libur, masih pandemi, makanya dia sempatkan buat bantu-bantu adiknya buat ini, jaga warung makan. Pokoknya gasan bubuhan pian-pian yang mau ke sini di Jalan Veteran. Salah satu masakan Banjar kalau pagi hari sebelum kerja, sebelum sekolah, yaitu sarapannya nasi kuning dengan bumbunya masak habang. Pokoknya nyaman banar. Sebelumnya jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share. Buat kalian-kalian yang mau didatangi warung makannya, silakan komen di bawah. Terima kasih. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi.